waje wiyambise ubwo budioro ngaho imbere yanje aho ngomba ndagukubite kuko kwishavu ndagufitiye wewe nta pardon yawe numva yani sinva je yuko none nakubabarira deja pardon miringo ndakubwiye ko ugomba ukubitwe inkoni nakubiswe kutavyumva kandi wowe afise ingeso ko ariko umuntu kuri atwenga ngo ninkaje kwanza iyo nsunurira hajyo kanyica wari kunguki wawe ndakwetse gutagaza unyishe wari kucunja regarde yambara impuzu ifite dashira hafi igihumbi n'ijana nkuko wambaye katusubira nkuko wangacha takuvura amaguru mugani nibaze ivyo byose uko ravuga ivyo by'inyambaro ibiki nibaze si famba yabimbwiye ega urizanye mwana ivyo utazi nizanye gute urizanye kwere araze kumva rangahanye inkoni nakubiswe yazize urazibukaho bon ndekore cyangwa inkoni nakubiswe urazibuka inkoni nakubiswe oye toyaga kweri ibona kubyo nubwo ndi mugufi no muri bintu ndakubwira STV every story matters. Kacagana nakore ngaha ni wabona wa mukobwa mwakunda famba rero ntaravuga byinshi reka shoka mutadukira muri mu Burundi turakunda cyane abadukurikirana muri mu mahanga turakunda cyane abari muri za Arabie Saoudite turakunda gose Imana bahezagiye imiryango yanyu diaspora ensemble ndakunda cyane so rero muravyibuka kusubere ngaha ujya mukobwa ashaka yari yamumagaye ndibaza nawe nta no gusamba umuntu agusunuriye ngaho ucupa direct nta no gusamba umva na vya bese naki tera wapfuye rero muravyibuka ko yashaka kumwororera ngaho ndakunda cyane kandi gose rero n'umunsi naje kumuraba kugira ndamusabe kigongwe hagenda ziyumvire byinshi kwa yari nyumvire ko byinshi cyane ko ngije ko namuteranije na mane nyamba bavuga ko ari mabuko nyamba ari marume numbatse rero boro ndibaza ko muhabona ko taranworosha juste wagaze no ngaho wamaze kugira kugwa so rero ngomba ngende wabo ndodore ndamurondere ndamubo genre tuyage ndamusaba pardon ashaka kwimvira ngo mije umwana mubi okay je nimere neza no kuri nangonye atakundwa na bose kese taba amafaranga sinzi ko ari hari kandi ni sawa ni sawa na ujogiki ngaho abapfana yo korakura neza mu mutwe banze hindukiza agakofero kubora ukuntu minukize kubereke ni ujogiki ngaho nanje kurondera aho tuyagike oye toyaga kweri ibona kubyo nubwo ndi mugufi no muri bintu ndakubwira je nari nigira ahantu miri na mwana mfise kuyaga nawe nana kimwe donc 10 minutes 15 minutes nyinshi ugito yanganira nusha tuyagiki ushaka tuyagike so nizere ko ibintu byabereye mu rugombo ndazi babishizemo umutima mubi kwa ariko nta nzigo birimo vraiment nta nzigo nta mutima mubi birimo nshaka ndagusaba pardon ntangaje Nijya mbere numvise mu gihugu cyacu cy'u Burundi ko hari umukobwa akunda umuhungu nta mwana w'umukobwa ashobora kuja kwa nyina buko yambaye uko nkaganya agumayeganya maguru genda mbone ziri hehe we tuzanire famba igose nka famba akunda gunkizi nyene wepfa kumuzana mwakoze kumara amazi imbere ya kamera mwavuze byinshi hamwe na mamdogo wa famba sinenda muzura bizi kandi njye mbere ndamubona mugabo aramufashije ndamufasha bwiki nene kubise jewe ntaco nubwo utanguse mugabo waramufashije mu kuntuka mu kunkura amasani imbere ya kamera so muce kiri nta muntu areheshereza uwundi deja yakubwiye ati nyambaro wambaye tugamiziye mani twambara uko regarde yambara impuzu ifite dashira hafi igihumbi n'ijana nkuko wambaye katusubira nkuko wangacha takuvura amaguru yakubwiye ati ntidukunda umuntu yambara uko jusqu'à aujourd'hui wajambara impuzu zitabu sinzi ko ari gutabuka canke dashira deja naragomba nje urantera imikoshi vye mamiri uvuze ko nambaye nabi simbuze ko wambaye nabi mvuze ati mwidini giwabo uko ntahura nabi ni nkuko najewe ngaha hari umuntu avuga ko nambaye nabi nambaye butura ariko mu mize mabona ati ntuyikwije kandi nivyo nivyo c'est vrai rero naye kugira ati ndukunda abantu bambara nkuko raba nuko ukuntu yambariye si ma verni amizima yusigihina mugani nibaze ivyo byose uko ravuga ivyo by'inyambaro ibiki nibaze si famba yabimbwiye Sifamba kugiye mugabo wanashimaga hivi ni sheria ya dini. Safamba none ashobora kuba mumize kwani rega kankundu kunyene ivyo ari uburyo yo gufataga gutwara kwa nyina na se wambaye uko. Umva ivyo kuja kwa nyina na se nibindi bintu.
ibindi bintu ariko niyo kunda umukobwa mugona ziko umubiri nambaye ukunye kandi kameme ambwiye ati sheri nkeneye kwambara ukuntu kwambara ukakeneye mugoma nangiye kumuraba singoma ko baca yani baca banyobrije ngo nambare uko bashaka. So Jenny zera ko herere habaye hari ni yavuye no kunkuzu kujya mugorera bisuye mwabivuga ntidukunda umukobwa like yambaye nk'uko nawe ugarutse kunkura amasambira kamera si gukura amasano nawe ndiko ndakubwira reka zage nabonye ko bitokunda ko bahana miri sivyo ndakubahura bizi kandi namuntu uze ugira ikikunda ndagusaba pardon nimbire ngo ndabifise mu ibiki mwara ejo zikwa dutaye mu rugombo kuri wadutaye nanitike ibibazo turi iki kandi saka tumba bare no bavuga ndakuvuga ngo miye guteranje no gukunda je ndakubabarire miri sewe wantwaye uzi kune bambara kwe kutambwira ati bujyanye nera je nari nambaye gute abafana ba Steve nage nambaye gute nta mwana w'umukobwa ashobora kuja kwa nyina buko yambaye uko ngaganya agmayeganya maguru genda mbone ziri hehe we tuzanire famba igose nka famba akunda gunkizi nyene nageri yambara mkono moja nambara kumvutara kwaje kimara rubanza kanje na deshire nkeka video se baribona none gashaka naje ndavuga ati bambaridira deja wumvise musulman wumva kwa idini bagize kibikwiza je nakosa mfise ko deja none ko yambari je deja nta n'umuhungonye brije ngo atuyambara uko tari mugabo wanje no ko ni navukiye mu idini gigi Kristo rero nushaka kunyobrije ego ndavyambara birebire mugabo ndavyambara ngiye gusenga ariko nkora nze kugati ntidushaka umukobwa yambara uko tegeza kuvyubahiriza nkuba gupanga undi munsi uzo kwambara idira fresh ureko tagwa n'igitanda kigendo ryame kibondo miri we ndumva umenga uje kumena umutwe n'ukuri vya pardon uje kumbwira je sinkeneye urazisha vana ndafite wewe hajya izijya ngo nakubiswa rozi ko uzizokwijana ko nyene gahorizanye mwana ivyo utazi nizanye gute urizanye kwere araze kumvana ngahanye inkoni nakubiswa yaziza urazibukaho bon ndazibuka ariko je umunanze gusati mbabarira cyo kimena abavyeyi abyo turakora amakosa ariko umubwiye ati suis désolé mbabarira muvyeyi arakubabarira none kuki ushobora gusaba pardon ko nakumbabarira gusa bikuva ko nisho yawe nta muntu asaba pardon ko nguvu par force je no kuri pardon yawe ntawe numva nkeneye kuko kwishavunda gufitiye wewe nta pardon yawe numva yani sinva je ko none nakubabarira deja wizanye ntiwasanze muhira bakugusanga muyani kimwe kandi je sinagusubiriye mo sinakurondeye ku nabi nakurondeye kugira tuvugane wizanye umviza pone ngo wamdonde kugira tuvugane nibaze inkoni nakusi ujya musi kuzizi nakwiswe na mamdogo wa famba nibaze kuzizi je ntigeze nkubita we yigeze ukako wewe we ni wamufashije mukunuka aha kukuvi ni wamufashije mukunuka sinigeze ndagutuka umugore amufashije mukunuka sinigeze ndamufasha n'ikintu nakimwe jewe ntiwiga ndakuvuga uko miri nyine mvuge gute ntigeze umufasha ya we ntiwanywe isana imbere ya kamera we na mama famba kari mu mafamba kari mamdogo ntumba jewe irabaruta jewe miri nyene aho je yambise ubwo budioro ngaye imbere yanje aho ngubona gukubite inkuru zose zinakubiswe wewe sinakubwiye ati je ntabwo naje ngagushwana na wewe naje gusaba pardon none naguhamagaye jewe ntiwamumagaye ariko umwase w'igihugu ntabari inkoni nakubiswe urazishavune maze je muzima nta muntu azi gusaba ikigongo kandi nta muntu azi guca imbere bugufi nta muntu azi guca imbere bugufi imbere yiwe irevre nubwo abari mwikosa menda shobora kuko kuri sima namye kijana tuzohamara ariko gacuma ko ndanga umuntu siko naremwe je naho nakuranda ndagusaba pardon menye ivyo nivyo kumenya nanje na pardon nkeneye ahubwo nkeneye kukubita inkoni nakubiswe urumva hamwe no mu busazi uzozumva hamwe n'abana uzobabwira ati nira yarankubise gushika pardon miringo ndabwiye ko ugomba kubitwa inkoni nakubiswe kutavyumva kandi wowe urafise ingeso yo kwereka iyo umuntu kuri atwenga ngo ningacake kwanza iyo usunurira hajya ukanyica wari kunguki wawe ndakwetse gutabaza unyishe wari kucunja bari kuguhamba wari kuneka musombe bari kugoma nko kandi babahamba ndafise ikigongo vraiment igongo cike mani kuba bari reka rero basi baramba bari kanitahire ujahe ahubwo mukubitwa miri ngo nyo mbisa we nukuri mwagomba mpori iki iko mbona ari kirekire nagusumba deja umara gukubita inkuru zikuna kusi inkuru zose urazizi urazizi kuzimenya ni ibintu nene urazibukaho ego ndazibuka ndesere cyangwa inkuru nakusi urazibuka inkuru nakusi urazibuka inkuru nakusi kwa mdogo wa famba
STV, every story matters.